your holy face and your throne in heaven above. It seems so far away, though I can't touch your nail-scarred hands. I have a deep, unspeakable joy that makes my faith to stand. Lord, I believe in you. I'll always believe in you. Though I can't see you with my eyes, deep in my heart, your presence I find. Lord, I believe in you, and I'll keep my trust in you. Let the whole world say what they may, no one can take this joy away. Lord, I believe. Yeah. Born from above, you are God's only chosen one. You're the one and only true way to the Father's heart. You died for all sin, then you rose and now live again, conquering death and the grave, so that I might live. Lord, I believe in you. I'll always believe in you. Though I can't see you with my eyes, deep in my heart, your presence I find. Lord, I believe in you, and I'll keep my trust in you. Let this whole world say what they may, no one can take this joy away. Lord, I believe. Oh Lord, I believe in you. I'll always believe in you. Though I can't see you with my eyes, deep in my heart, your presence I find. Lord, I believe in you, and I'll keep my trust in you. au fueloloa. Pale tua matausi sa o masa o manga e mai se fo i le malosi o lo tātou no. Au tala vou, tātou whana witi ia o tae au ia po le numana i leo Samoa e whapea fo i e kalesia. E o te awalo whatu fo i le au whainga luenga tutofi a le tua. Ma o lātou whalitua. I so se whata whaitaulanga o mawhai ai o na maua mai le nei pol kalame i lunga o le upenga ta whailangi, po le upenga whaasalalau, ia po se ala ata fo i o mawhai ai o na tātou whasoa, i le mātango fia o le mālo le atua. Ia,
Samoa o oe o le au mala. Ina ne isi se whamatalanga o na whailea malape o le tāmāwhitanga le nei a whiafi. Ia tulou upa ia. O te whatalo whatu fo isi o tamama si o tina whalenganga. Sunga ia pasta whaofu Ferretti. Ia malwhaltua ia tise Ferretti. Whatalo whatu fo i le whatonu nei TV lau sunga Mike Peretta. Ma lo lava le taun whai me le lei mo le tua. Ia ai le i motu la le pā o te tau o na sila fia. O lo ingoa ia o taisia vise sio. Ia la whanga lea o whale whānoa maa. Ia ma le nuu lea e lata i tutuila o tia vea. Amene. Ai le nei la tula fiafi ai le amataina tatou pol kalame. Le al me le punou mai ai lo wau. Ai se i ave si ta whaftai. Ta mawhitanga ina ia mawhai o na whaatasi mai le angang pa i o le tua. E whai mata i ala e whai fo i ma whaatonu. Ma ia te tala ina o tatou loto e whapea o na ofingo fie le upo le tua e le nei a fiafi. Tatou te talo te mā wa uma a mātou tū maanga o whailoa inga. Ua whailoa fo i o mātou tangata. Ai ua mātou o atu i a te oe le nei a fiafi. A watu le nganga le whaftai o le whamanu o le whanetanga. A wae te tau i a te oe lo mātou te mā. Sawhia ngai o tangata mga luenga. Whaiwalo filima. Whanau ia o onga. Ai mai se fo i o mātou ainga. Ai ale tapua inga ta māma tina mātutua i maota malawa. Mātou watu le ia te oe ta mā i le anganga o le whamawalalo. Nā tia le tangata o le atau tala i lau upu, whetalai oe. Whaau le whaalonga o lau nuu, ina ia ofingo fie lau upu le ne fiafi le atua. Mātou wala awatu ona o le swafa o Yesu. Amene, ma amene. Ia. Manatu lea ua umana si i le whaftai ma le vi inga i le tua. Manatu sa ta tala no whatasi, sa ta talo whatasi i le neia fiafi. Di ia i le tua. Ia ole polkalamele nei ua whaingoina o le thy will be done. Pe a whasamoa ia whaia lau finangalo. Ma ole nei la polkalame ole a whaawau pe ia solulu uma. Ia peifo i ona iaile nei a fifi. Ia. Ona ole fim, ole polkalame, ole finangalo le tua. Ia ona tula i mai ei leo se fisili e whapea. O le a le finangalo le tua. A whai o oe o se tangata o le malo le tua. O te manatu e tutusa ta o ta manatu. O le a le finangalo le tua. Ai a whai e ese lau tapua inga, o lona winga, e le tutusa o ta manatu le finangalo le tua. Ai le a whaina lea. Ai o te le i ola i le tātou fesili lea. E ai se mea mua ona o fia tala noa i le finangalo le tua lea. E o te fia tala noa i a te oe i le power o le finangalo le tua. O le mea mua a tala noa le au whailaunga o Samoa i le finangalo le tua. Quote e whapea. O le finangalo le tua o le tia e le maseua.
Whai mai e pei o le tau e velo le mani noa. E le eise isi e fua. E le eise isi e meoina. Ia ua ta whaalongolongo. Ua e whaafonga so fo. I whailaunga o lato koitinga nei whamarosi. Ai sila ma e tangai i upolo whaungai au whailaunga. E maofa le te leo upu, ma le whainga tau upu, o lo whaamatala i au whailaunga, le paua, po le malosi anga o le whina ngalo le atua. Whai mai au whailaunga, e le aise me a fuaina pe meoina. O upu nei, e se o tātou whaalongo iai. E o lava i au ngā tūpulanga le iai nei. E le malamalama ai. Ai o upu ia o lo whaamatala i le au whailaunga, le paua, po le malosi anga o le whinangalo le tua. A e whaitawina le luka e luas fulma le lua, o lona whai upu e fast fulma le lua. O lo whaapeo na whaitau. Whai mai ina ua te talo Yesu ua lata i le taimi e maliu wa Yesu. Ona te talo le Yesu i le whaatoanga o Getsemane. E whaapea le te talo a Yesu. Lo tamai. A e whina ngalo i ai. Ia e ave ese le nei upu i a te au. A e aua le whaia lo loto. A o lo whina ngalo. O lo o whai le atali i le tamā. E ave le ese le ipu o le tinga mai a te ia. Ai whai mai le talo le atali. Ai whaia lo whina ngalo. Ai tu ulo loto. Whai mai le whaperitania. Yet not my will but yours be done. Ma ngaia i o whamtalaina e whai ungo le whai upu i le whaperitania. Whai mai, yet not my will, but yours be done. Ia whai alo whinangana. E o lava ia Yesu, e le ima whai o na suinga le whingalo po le wiolo o lon tama. E o lava ia Yesu o le atali i o le tua. E le i mawhai o ngā change ai le wheel o lona tama. O le whisiri aisea. O le whisiri la mota, o aisea le mawhai ai e Yesu o na sui le whina ngalo lona tama. Ia, o te le lopo le asa utali. Ai o la utali i ai. Awa e wha maoni le atua e lana upu. Wai mai e wha maoni le atua e lana upu. Mai o le upu fo le tau te tala noa i ai. O le afionga le atua, o le tala le lei i lona malo. Ai se e wha maoni ai le atua e lana upu. Awa o le atua e righteous, e a miotonu. Whai mai le whaalinga e whaalo na whai upu e walu. E pa ia le atua e ana le malosi umalava. Whai mai o le na soifua, o lo soifua, o le a fio mai. O le a mio tonu le na le atua. Whai mai o le atua e wha maoni. E wha maoni le atua lana upu. Whai mai o le atua e holy. E tu tasi lava le atua. Pa mai isa ia ono lon fai patolu. E pa ia. E pa ia. E pa ia. Pa ia means, holy means one. E tasi lava le atua. Ai, ina ua wha le tonu le tangata i le kene se tonu lona fai upu suma lima. O i le ana fola ai e le atua. O i fo i lena amata i le tua le process o le atonement. O i le fo ina amata i le tua o na su e se awala ea.
atonement o le se awala e toe whaafsota i e mawai se whailo inga, ina ia se whaalelenga. Ai whai mai ina ua reconcile le tua. Whai mai it was through Jesus Christ. O le promise lea le tua ke ne se tolu na whai upu sumalima. E le ma whai la o na soli le tua langa promise. Awa aise a, awa o le tua righteous, o le tua truthful, o le tua holy. A whai la soli le tua lana upu. Ma la vea ilo na tali, o lana winga, e le wha maoni le tua. E te le fia tapua i se tua e le wha maoni. Amene. He cannot break his word. E le mawhai o na soli e le tua lana upu. Ai ina ua promise le tua le kene se tolu whai upa swuma lima. Whai mai, he spoke it. Whai mai, he spoke about the promise. Lono inga ya. E le mawhai e soli e ia lana fulafulanga wa umona whai. Amene. O e fulfulu mai ka pukalame. Ile tato e fo ila ile tafisili. O le ale fina ngalo le tua. O le asa utali ai. O la tali ai. O te fia mana malama po fea e sau ele fina ngalo le tua. O la tali ai. O le fina ngalo le tua na tō mai lana pule po le purpose e ala mai ilona mafau. Amene. O le mafau o le tangata e a matai me uma. E ese le malosi o le mafau. It's very powerful. Ai sea, langa o i e sauai me te whaia. Whai mai la i al salamo lea e tolu sfun mal tolu o lona whai upu e sfun mal tasi. E tū le pule a le alii, e o le wha vau. O mā whauwhaunga o lona whina ngalo, e a le tū, a le tū lava. Toi whai tau whai mai, salamo e tolu sfun mal tolu su e iai lau tūsi māu, whai upu e sfun mal tasi o lo wha pēa ona whai tau. E tū le pule a le alii e o i le wha vau. O mā whauwhaunga o lona whina ngalo. O mawhauwhaunga o lona whina ngalo. E mawhauwhaunga o le atua. So se tangata lava e a mata maise mea i ona mawhauwhaunga. E mawai le purpose. E mawai le mea te tauna whai e tangata. That's why the kingdom defines everything in the Bible. O le mea le ngā e mawhai ei ona whamatala ele malo mea umalanga o lo i te tonu o tuspa ia. E le mawhai ona tātou whaaliliwina le tusipa ia pe interpret le tusipa ia outside of the kingdom concept. E le mawhai. I se isi whaupunga. A tātou whaongaina lo tātou poto, ma lo tātou watamai, ma lo tātou malamalama whale lalulangi nei. Lea o tātou tala noa le democracy. E whaamatala pe whaaliliwina ele tuspa ia. It will result in error. Aisea, langa o le tuspa ia is a kingdom book. O le tusi o le malo. Na ngā o sia mai le tusi rea mai le mawhauwhau o le tupu. So se kingdom lava e iai le tupu. Amene. And that goes for everything. O mea uma. Aisea, la ngai whai mai salamo lusu mal whaolon whai upmumua.
o le lalolangi ma mea ua tumu ai. O a le atua lea. O le atu laulau, ma e nonofo ai. Amene. Whai mai wha Peritania. The earth is the Lord's, and everything in it. The world and all who live in it. Ese mangai a e te whai nenga le whai taulea I le wha Peritania. Whai mai, the earth, o loo tala noa I le planeta le nei, planet. For mai, the earth is the Lord's, o ai aunga le planeta, o le Lord, o le owner. Ai whai mai le whai tau wha umai. The world, o loo tala noa I nations o le malo. E tala noa lo in the world, o nations. And all who live in it. Ma ngai ia. Ai no fong whai tau wha le lei, le salamon na lusu mal fa fai upo momua. Fai tau le wha Peritania. O nga e tango lea ti fain wha le lei. O le fo la tala noa I le tuis wha Peritania fa melea. O le planeta. O le world le tala noa iai le whai upo na lua whai mai a. O malo, nations. Ai all who live in it. Ma tangata uma o lo no nofu ai tu tonu. Tangata ma mea ola uma e whai manawa. Amene. O le mangai ai o le mangingo le fionga le tua. Lona winga, o tangata, o manu whelelei, o ia, o manu, o mea uma na e whai ola. Whai mai atus pa ia, o a lea tua lea. O lea le winga o lea whai tau. O lea winga o le whai tau lea, o mea uma lava. It belongs to the Lord. O lona winga, o le Lord, e ana mea uma, e kau o le owner. Owner means Lord. A whaila, e ke ngofo I se whale, a e saulau landlord te siakir whale. E ke langona le whewhe. Ai se a wālanga, o le tangata e onga le whale, e kau o le landlord. O le lalolangi le tātou te iai. Belongs to the Lord. He is our landlord. O ia o le tātou landlord. A whaila o Yesu is our landlord. E ta tau foi o na tātou te wina whale, leile whale. O le whesili. O le al whale lea. O le whale lea. Lea tala noa mai ai apostolo Paulo I le konito e mua lon fai o le mata upo e ono fai upo e sepul maleiva. O le matua manino lava o le whale lea, quote, fai mai Paulo, tau te iloa ea o tau tino o le malu leo le nganga pa ia. Ua I to tonu ia te auto. Do you not know that your bodies are temples of the Holy Spirit who is in you? Whai mai la ia o tus pa ia. O le Holy Spirit is a person. O le tangata le Holy Spirit. E kei loa lawa le whaitau lea wha mai. Who is in you? Longa winga, o le Holy Spirit is a person. Ai tele o tātou be le amana. Ia le ngang pa ia o le tua. Ai se a wā tātou te le malama I le ngalu ngā le ngang pa ia le whai te tonu ia I tātou I le aso ma le aso. So soani a te oe teu lo loto. A wā e tupu mai ai le amio. Mana tua o Yesu le tātou landlord. Lona winga, teu whaalelei lo loto. Teu lo tino. Whai mai Paulo. Tau te iloa ea o tau tino o le malu leo le nganga pa ia. Ua I to tonu ia te o tau. O le fisili. Ua ia te oe le nganga pa ia. A whai e te le Italia Jesu Keriso e whai mau o li mau whaola. O te tau ia te oe leo ia te oe le nganga pa ia. Amen. Ai whai mai le matai e ono lona whai upo se fulu. Ia o mai lo malo.
ia whaia lau finangalo i le lalolangi. E pei o na whaia i le langi. O le finangalo o le tua, ia o mailo na malo e le vaia. I le lalolangi e vaia, tu iaila na whanau e nofo tupu ai. Ia whai ailo na finangalo e pei o na whaia i le langi. Whai maile te talo na oa o Yesu i lau apostolo. Whai mai. Ia whaia lo finangalo i le lalolangi e pei o na whaia le langi. O te toi fia whaitaua i a te oe le mea lea. O le finangalo o le tua ia o mailo na māloe le vaia. E o mai fia, e o mai i le lalolangi le tātou te iaia vaia. E tuu iai tātou o lana whanau e nofo tupu ai. E whaia ai lona finangalo i le lalolangi e pei o na whaia i le langi. Amene. O i nā i le vahenga lea. That's when the beginning began. O i na amatai le amatanga. O le kene se mua o lona whai upu mua whai mai. In the beginning God created heavens and earth. Whai mai na whaia e le atua le langi ma le lalolangi i le amatanga. Amen. I le tusila o kenese i le mata upu mua ma le mata upu e lua. E paula vai o chapters o lo fa pe mai le atua. Ua le lei. Kenese mua ma le kenese lua. Paula vai o mata upu le tuspa ia o lo fa pe mai ai le atua. Ua le lei. Fai mai le kenese mua fai upu sumal tolu. Ua le lei. Fai mai le sful mal valu. Ua le lei. Fai mai le lusul mal tasi. Ua le lei. Fai mai le lusul mal lima. Ua le lei. Ai fai mai le tolu sful mal tasi. Fetalai le atua. Ua matua le lei lava. Ai sea. Awa o ina establish ai le perfect will o le atua. O i le mata upu lea nga establish ai le perfect will o le atua. Amen. O isi mata upu uma e tolu e o ile, mata upu e tolu e o ile whaalinga. O mata upu uma ia, were contaminated. Ua iai lea whaina o mata upu ia. Whamaila ia, o ina a matai e lea tua lea, le process. Le process lea ia. Le process lea tau o le atonement. O le toe whai o se awala e whai ai se wha le leinga. Ina ia toe fo i tātou i le mea sa tātou iai. O le tusi o whaalinga e umai le tusi pa ia. Ai o lo tau mawhai le atua e whai se awala le process lea mai le kene se tolu. Ai se a awa o lo tau mawhai le atua e toe wha fo i tātou i le kene se mua ma le kene se lua. O le process a toa lava lana whai e le atua i le kene se tolu. E tau lava i le tusi o whaalinga. Whai mai, o lo tau mawhai le atua e toe tau ave i tātou i le mea sa tātou iai. O le ar mea le sa tātou iai. Le mea o lo iai le perfect will o le atua. Amen.
Ile fai upu e tolu sifulu maltasi. Ole mata upu e mua. Le na fetalai mai ai le tua. Ua matua le leilava. Ina ua uma na fai e le tua le tangata. O le pale li le o ana ngā ruenga. O oe ma. Fai mai. O na fai le tua le tangata. I lona fatusa. Ia folinga ia te ia. E iai le winga o mea nei. E kele ia mea lo na tia le tua ia i tatou e le mawhai o na whai lo mai. E iai fo i mea te tau on tatou su e iai. Ina ia tatou malamala mai. A e su e le tuspa ia. E te su e i to tonu o le malo le tua. A ele malamalama le malo le tua. Whainga tae a te oe o nga e illustratinga mea e winga le malo le tua. Ai se a. Langa o le tuspa ia. E define, o le kingdom o le tua. E define a toa i tuspa ia. O le malo le tua. E define a toa i tuspa ia. Ina ua. A whaila e te. A whai e te fia malama pe te fia iloa le mea lai le finangalo le tua. E te tau o na tatou study le original plan a le tua in details. A whai e te fia malama i le finangalo le tua. E ta tau o na tatou study inga le original plan le tua in details. Ai se a. Langa o mea umalama e sau i le mafau o le tua. A elu ese ma le concept del kingdom. E whainga tā ona e whamtalaina le tuspa ia. Ai se a. Langa o mea umalawa e sau le mafau le tua, na mawai le concept le tua. Con means one, set means thoughts. A tu whaatasi ua mawai le mafau. Le ta ua le mea lea, o le concept a le malo le tua. O le mafau le tua. Amene. O lono inga. A e fia i loa tonu le mea o loo i le mafau le tua. We must study the original plan a le tua in details. E o te ese le pleso lo tangata tatou uma amu ia tatou o tatou malama understand the mafau le tua amu ia tatou. I am so blessed that I understand the meaning and defining of his will. E mawhai uma e tātou o na whai ia mea. Ai o le tangata lava ia. So, o le mea la lea o tau mawhai e le tua. O tau mawhai le tua e toe whai se ngā ioinga. Ina ia mawhai ai o na toe wha le lei, le melea o wha le tomu. Amene. O le tuspa ia. O awhionga le tua e pa ia. O isi mata upu umalawa i tono o tuspa ia. Ua wha le tonu e saulawa le kenese e tolu e taule. I le wha ringa lua suma lua. Ai ola mata upu mumua mata upu e lua. Ai tilo le iai mawhai tau. E le o iai ni te moni. E le o iai fo ingi mai. E le o iai ni wha mai. E le iai ni corruption. E le iai ni broken homes. E le se fefe. No danger. E le ai ma se wha fita auli o iai. Ngā le pau fo i o chapters na whao ngā i le tua upuia, quote, ua le lei. Ai ina ua whaia le tangata, pa mai le tua, quote, ua matua le lei lama, pa mai le tua, o le mea kongoa leo te mana oi. This is perfect, and this is what I want. Pa mai le kua.
o le mea tonua lea o te mana o ai. O loo manatu lea, o loo loto lea, o loo finangalo lea. Fa mai lai o le tua, ua ato toa ua mkwa mangaia, o le mea fo lea o te mana o ai. Ai sila fo iai. I chapter sielua. Ele aingi lotu o iai te tonu. We all know that. Kako ilo uma ele aingi lo. Ele o iai fo ini pespesenga. O tato ilo uma. Ele o iai fo ini te talo. Ele o iai ngi fongo kakalo. Ele o iai ngi sacrifice. Le aingi a. Le aingi altars. Ai sea. Langa ele mana o mia. Ele mga umia ngi pespesenga, mangi worship, mangi prayers, ai sea. Langa everything was perfect. Amen. Ele mga umia ngi mea ia, ai sea. Langa everything was perfect. E o lava ile mafutanga le tua mali tangata. Fai mai e feo wa ile whaatuanga ile a. Ile uli. Fai mai e hangi mali matangi e tala noa le tua mali tangata. Ai sea, ona, o mata upu ia, o loo ato atoa, o mata upu ia, ele iai se wha le tonu, o mata upu ia, ele iai se angsama. Fa maila ia le atua, o mata upu ia, this is perfect, o le mea fu le nao te mana oi, amen. E ina ua nga sala lal tangata i le mata upu lea mata upu tonu. No folo le tua ma fai le process. O le ale process na fai le tua. E fai mo fie i o le process. A e mafau fau iai, i le tangata, e se le fai ngata, ai se a. Awa, e le iloa le tangata, le mea o le a fai e toi fai le lei ai le mafutanga le u fai le tonu. Ina ua nga sala atamu. Ngai loa e atamu. E pei o e maa. E te iloa lava lau sala e te li whaia. E iai lo mawhau o mea umai a mata mai lo mawhau. A e sala. E ke iloa le leia wa e sala. Ai se a. Langa ua uma na tu e le tua i tu tonu ia te oele mea ta o le conscious. A e te li whaia lang sala. Ua uma o na e mawhau lang sala. Ameni. Ua uma ona e loa. O lona winga. E ta tau o na sui o tatou mawhawha. Nothing changes until your mind changes. E le ai ma se me suia pe a le suia lo mawhawha. O mea umalava e a mata mai le mawhawha o tangata. E ina ua whale tonu la ia atamu. Whamaile tua ia atamu. O le whatongunga le tua e sel whaingo fie whamai a kamu. Pule uma oi mea na. Pule uma oi mea ngā la au o manu. Ai kasi ale la au. Au ane e tango iai. Aua e te tangolo iai. E te oti lava. Whamaile tua. O le kaimi lava te tango ai le la au lea, e te oti ai. Amene. Ai, o le oti, e le ileanga le oti. Langa whamalitu spa ia ina o whaia le atu mea masale lei, including death. Sa iai ma le oti, ai le ileanga le oti. Langa whamalitu spa ia o lo oti, o lo manuia lea. Ai whamaile tua. Atamu, o le taimi lava e te tango ai i le la aulea, e te ai ai, e te oti lava. E se ma kautia, e se ma kautia, ai se a. O le whiangainga lea, o le whatonunga lea kuang whaia a kamu. O le whatonunga lea kuang whaia a tamu, ai le usta ia a tamu. After all mea umanga whaia le kua. Ai le usita ia le tangata. Leo tatu tala noa i le kaimi ngālu ese ai le taimi
na lu ese ile tua martangata ile kaimi ngalu ese ile nganga pa ia lea wale o to iai atamu le mamalu le tua wa ilo ailo na matanga fa mai le tua atamu o le taimi lama e te aia ile la aulea e te oti lama o le fasili inga ua aia atamu le la au mana tua le tau tala ngoa ile fina ngalo le tua o le processa le tua na amata mai le kenese e tolu fa ipusuma lima o le process le tua e toe mau ai se wha le leinga e toe tau mawhai ai e ave i tātou i le mea sa tātou iai o le ane mea sa tātou iai o le perfect wiolo le tua perfect wiolo le tua o le tusi leo wha linga o le tau mawhainga leo le tua e toe ave oe mao i le tasi ma le lua a e whaita wina ma e stari le tusi po ia e ke mau le leile mea ngai whingalo le tu. O le fasili, ma oti a tamu teimina. Na oti a tamu, ele i oti a tamu. Ai whai mai, na oti le nganga o a tamu, ualu ese ai le nganga o le tua ia a tamu. Ai nga whelua ia a tamu i tau sanga, iwa se lau i laulangi ne. Nga whelua ia a tamu, o lona winga, ua sui le malo, ua ese le malo la ua ngalue ai atamu. Ua tuto atasi atamu, ele o toi lalo le wha manu, ale malo le tua. Ua tuto atasi atamu, ele o toi lalo, ole wha manu le malo le tua. Ai ole kaimi lava nga wha le tonu ai, nga promise ai le tua i. Ole taimi lava nga wha le tonu ai atamu, na promise ai le tua e toe iai le wha le lenga amen aur ke nese tolu le tala no ai ai saule ke nese tolu e tau le wha linga ola se taimi na u ale nga promise mai ai le tua i na ua wha le tolu tangata o le fasili o mai o ele ne fiafi I think Jesus went through a lot inga ia toi mawhai o na mai o i te tonu. O le awala le na tā pena e le tua, o se awala e ese le whainga tā. Ai se a, la ngai le isesi o lona te li. O le awala lea, whai mai o le reconciliation lea na whai e le tua, through Jesus Christ. E le ai masesi e te mau ai leo lai whaavau na o Yesu Kiriso. Tau ia te oe le whiawhi nei. A ele talia Yesu Kiriso e whai mau o li i mau whaola. Whai male tusi pa ia e te le anu leo lai whaavau. Ai se a. Langa fōi e manao oe e toe whaafoi mai le mea naru ese mai a te oe. O le whina ngalo na le tua. E mangao le tua. E toe mai a te oe le mea na leiloa. O le ale mea na leiloa. O le nganga pa ia o le tua. E le i leiloa le malo. O le nganga pa ia le ngaru ese. Ai wha mai le tua. Lo ua tali i lea. Lo utanu mai le tua ia i tātou. Ngā le paulawa le awala o e mao i le tua le teimi nei o Yesu Kiriso. O le tātou wha mau wha ilonga lea. Nā o le paulawa lea o le tātou wha mau wha ilonga o Yesu Kiriso. E toe maua i e oe le nganga i o le tua. Ina ia mawhai o na toe wha foi oe i le mea o loo iai le perfect will o le tua. O le mea umalawa na o le tau sinio i ai tangata o le a. O le perfect will o le tua. Po o le malo o le tua. O le tele o tātou ese senga o tātou tapua inga istaimi. Whai mai isi o le malo o le langi. Whai mai isi o le malo o le atua. E whai ngatā ia o na tau wha malamalama i lesi tangata. A wai tofu lava le tangata malana philosophy. O le malo o le atua. Ke o le langi. O le malo le tua. O lana winga.
A whai e ke le I siki sengi I le malo le atua. Se vai leo ngange pokalan. A whai e ke le I siki sengi I le malo le atua. E te le alu le malo le atua. O la le winga le upusit sen. Ua e whanau I to tonu o le aingo le atua. E tau e tātou o le whanau fawina. Alanga o laifa mai ele tu spaia. E papatiso o le vaima le anganga. O le whanau whalua na o tangata. Whanau le anganga. A whaila e le I avea o e matangata anu o le atua. O lo o iai le utaimi. O lo o iai le utaimi. E te whapei fuai. Ma su e le fionga le atua. O Yesu Keriso o le awala le o le malo le atua. O le fina ngalo fo le nao le atua. Ai ina ua ngasala atamu, fai mai le tuspa ia. Ua ta pena e le atua le process e toi fa fo ia le mea le sa le loa ia atamu. O le almelenga le loa ia atamu, o le pule, o le power, o le nganga pa ia. O le nganga pa ia, o le power le o le atua. Fai mai ina ua paptiso Yesu, fai mai ona matala le o le langi. Aia fa pepe ifo le nganga o le atua. Le nganga pa ia le o le atua. E mana o mia e oe, e mana o mia e. Paulava le awala e mwhai ei ona e maua, o lou talia o Yesu, e whai mau li mau whao. O lona winga, o le aveo oe masiti seni o le malo le atua. You have to born into the country. E tatauna e whanau I tu tonu o le malo. Amene. O wa a ele whanau I tu tonu o le malo. Ele maua o le siksengi nga. Le ale winga whanau I tu tonu o le malo. Tau tino. Papatiso o le vai maleanganga. Tau tino o lo mutu. E avea Yesu mauri I mau whao. O le fina ngalo fo le nao le tua. Ia avea I tātou matangata o lona malo. E whai mai Yesu. O e kalai. Ato o. Tā lai atu le malo le tua. Amen. O le ari mea nai te tā lai. E te tauna e tā lai le malo le tua. A wafa mai Yesu. E ta tau ona o walu atu I nisi nuku. E tā lai. E tā lai le malo le atua. Whai mai a wā o le mea lea na o sawai. Lo uso ma lo utu fine, lo uta mama lo utina nia fiafi. O le tā awala lea, o le fina ngalo fo I leo le atua. O lo awala lea I le malo lea, o lo ngana o le atua tāti toe watu iai. O lea, o lo toe whanau I te tonu o le nuku o le atua. Unless you are born again, e le tai e maua le malo le atua le talanoa. Nga a mata mai lama I ia a tamu, sauai I a Mose o Abraham o Isaako o Iakopo, o le mea umarenga, o le processa le atua. Ai kangongi e whaitau. O le story is a story a, o le process. O le process e a, e toi tau no whai e le atua e au mai le mea lea. Nga o lava I lea, nga o lava I le tusi o whaalinga le process. Ina ia toi wha fo I mai o e iri ki ngese mungu ma le lua, o lo o iai le perfect will le atua. Amene. So, o lo toi whanau I te tonu o le malo le atua. O le process lea mo oe. O aina tāpena ina, o le atua. O le atua o lo tāpena ina mea uma mo oe maa. Ai o le whawhita hau leo tā ua. E le pule le atua e lo loto.
e te pule lava o i lo loto. E le tai tango le tua i lo loto. E eile upu e whapea. O le mea e sili atu o na whainga tā o na toe whau. O le liwina o le mawhau o le tangata. Ma le toe whau wina o le mawhau o le tangata. O le māngaia i o le saying there. I like that saying. I say, langa, it makes sense. Amene. Nei fiafi au whafonga Samoa ma lau tapo inga. O le amataina le au tatou mata upu. Nei fiafi. O lea o tatou whaia le process lea na whaia le tua. O le tālai, o le wha-missionare, o a lava mea tatou te whaia. Wha-disciple, wha-leader, it's all part of the process. Ngā mai le tua mō tatou. Your calling is part of God's process. Ai sea, langa e toi mana o le tua e toi ave oi ma le mea na mai ai oi. O lona malo. O le malo le tua. Fa malosi a oi le nei fiafi. A e to anga e fai tau le ke nese mua ma le lua. E mawhai fo'i o ngā e te whaininga le tusi pa ia atoa. A e malama mai le whinangano le atua. E whaingo fie o ngā e te whaininga le tusi pa ia atoa. E le ai ma se mea e whaingata i le atua. Ai, unless you change your mind, nothing will change. Langa i le tango le tua e loloto, e awa le tua i ate oe. E makua awa le tua i ate oe. E mawhai le tua ma kango isi mea, a o loloto, e ke pule ai se a, because it's yours. O oe ona, it's not God's. How come? Anga fo i wa uma ona ave le tua i ate oe le loto whaitalia. E pule oe. E pule oe loloto e le pule ai le tua. O le tua e awa. He will never touch lo loto. Ai sea. Anga wa uma na watu e le tua i ate o e te pule ai. Pule ma le te tau. Ia e mana malama le fionga le tua. Ina ia whaingo fie ai i ate oe ona e talia Yesu. E whai mau li i mau whaola. Lo awala lea. Lo awala na uia Yesu mo oe. E whainga tā. Olu kua whainkala. Ai mafo fo wifo i ate oe. Pe a ho o le taime wala au mai e le tua. O le asau me whai. O whaisa unga luenga i te tono e kalesia. O e whaalonga tae le whaifi au. O e tusi lima. O e ita ilo uso. Tau ia te oele nia fiafi, o uso mo le kofine ta mama tina. O le fionga le tua, e tapa sa ai o tau langa. O le sulu i o vai, o le malama fo i o wala. Ka malosi ia te oele nia fiafi, a whai e te le talia Yesu, e whai mauri i mau whaola. A whai fo i, e le a vea oe ma tangata o le malo le atua. Whailau filifilinga. Whailau filifilinga le fiafi nei, ai se a. O wae leo toe ma mao. O tele le whawhitaui, o tupu mai le lalulangi, o tala o taua, o whaamai, o mea uma. Tato mawhau manat ai. Ma ai ilo ainga, ma ai ilo sipsi manga, o ha mai lo ainga. Na o le tua lava e maua i le tali o mea. Unless you become a citizen of the kingdom of God, o te tau i ate oe, e le o Yesu wa manoa i malo le tua. O lona winga, e whai lau whai u. O le tato po kalame le nea fiafi. Ai,
vai aso fou o le ato a mata fo tato proklame fa au tato proklame tato mta upu e winga lama i le finangalo o le atua po le ale finangalo tonu o le atua ai le ne fiafi fa tai Samoa i lau fa fonga mai fa tai fo i le pule o le TV le sunga ia Mike Peretta ia mo le fa noina fo i nei ava noa fa manuia le atua i lau sunga Mike ona o lau vision ai ia leu fa tau no ia lo fangia i le atua lau sunga utu pupuina lo fonga ia fa tupi peni ma fo fonga le lei au walo fianga ia i por kalame ia puno mai lo wao la fa uma tatou le talo sa matou tale noa tama i lo finangalo sa fa longo fo i lo nuu uso matua fa fine o fa nau o tama o tina ma tua i maota malawa le tua sa matou fa longo a o e fetalai ia vele nei upu le tua e alu malemana ina ia ina se nganga ina ia feliuli wa ia i mafaufaunga a wa lata lo to e fio mai wale ai lava seisi matou te o iai wana oe malo le tua o lo matou fa moe lea wala au ila o fio le nei pose e fa manuia i le ona o lo fa foina le nei pol kalame fa manuia Samoa fa manuia au fainga luenga le tua mo la tu fertua ia fa pea ona lo fangia le nganga pa ia i taime sa i lia i la to au ase upu molo malo fa manuia i le ekalesia te male lo fatunoa i so se i tu e fia o le nei la lolangi te mai au fainga luenga le tua fa manuia te ma ia mato whanawiti o whanau matutua ia o onga ia ona o Yesu wa mato wole atuai. Amene ma amene.